Amen and amen. In this session of prayer, singena nga-Acts chapter 23 verse 12 to 22. La sitabe le mithandazo yethu ibheyise khona, sithandazela thina, sithandazela ibandla, sithandazela umhlaba. Uthi lapha, ngakusasa ekuseni lamanye emaJuda ahlangana entalisu aze atibopha ngesifungo kutsi ngeke akudle kudla nekunatsa angeke anatse angakambulali Pawula. Labo labatibopha ngalesifungo babengetulu kwema-40, 40. Base baya kubaphristi labakhulu netibondza tenkolo yemaJuda, bafike batsi, "Sente sibopho lesimatima lapha kutsi ngeke sikufake kudla emlonyeni singakambulali Pawula. Ngako-ke nine neliqoqo thumelani livi kukhenela wemaRoma, nicele ehlise Pawula ede la kini. Nente shengathi kukhona lenifuna kukutholisisa kahle ngale ndzaba yakhe. Thine-ke sitatilungiselela kutsi simbulale angakefiki lapha kini." Kodwa umshana waPawula weva na kwakhiwa lelisu. Ngakho-ke waya emalawini emasoja, wafike watshela Pawula. Pawula wase ubita lenye yetindvuna, wefike watsi kuyo, "Mikisa nali lijaha kukhenela, kukhona leli tambikela kona." Le ndvuna yalitsatsa lelijaha yaliyisa kukhenela, yafike yatsi, "Siboshwa lesinguPawula singibidile, safike sangicela kutsi angiletse nali lijaha la kuwe, ngobe kukhona lelifuna kukutshela kona." Khenela walibamba ngesandla waya nalo emasitheleni, wafike walibuta watsi, "Yini lena lofuna kungitshela yona?" Leli jaha lamtshela lathi, "EmaJuda asavumelene ukuthi akucele ukuthi kusasa nje wehlise Pawula aye kuleli bandla leliqoqo, bente shengathi leli qoqo lifuna kutholisisa kahle ngaye, kodwa ungavumi, ngobe kukhona emadoda la ngetulu kwema-40 latawube amlalele endleleni atembulala. Asente nesifungo kutsi angeke akudle kudla nekunatsa angeke anatse angakambulali Pawula. Njengamanje nje asalungele kukwenta lokho, aseme ngawe nje kutsi eve kutsi wena utsini." Khenela angakalikhululi lejaha walifica watsi, "Ungatsheli muntu kutsi lendzaba sewuyibikile kimi." Amen. So imithandazo yethu ke itawube i-revolve around that theme lesengivele sengiyivetile namhlanje na ekuseni, kwekuthi sitabe sithandazela kwiphi indzawana as we pray. Maybe it will be good also that I read it in English. Acts chapter 23 verse 12. And when it was day, certain of the Jews banded together and bound themselves under a curse, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul. And there were more than 40 which made this a conspiracy. And they came to the chief priests and leaders and elders and said, We have bound ourselves under a great curse that we will eat nothing until we have slain Paul. Now therefore, ye with counsel signify to the chief captain that he bring him down unto you, oh my God, tomorrow, as though ye would inquire something more perfectly concerning him. And we, or ever we come near, oh, I'm sorry, and we, or ever he come near, ready to kill him. And when Paul's sister's son heard of their lying in wait, he went and entered into the castle and taught Paul. Then Paul called one of the centurions unto him and said, Bring this young man unto the ship captain, for he had a certain thing to tell him. So he took him and brought him to the chief captain and said, Paul the prisoner called me unto him and prayed me to bring this young man unto thee, who had something to say unto thee. Then the chief captain took him by hand and went with him aside privately and asked him, What is that thou hast to tell me? And he said, The Jews have agreed to desire thee that thou wouldest bring Paul to tomorrow into the council, as though they would inquire something of him more perfectly. But do not thou yield unto them, for they lie in wait for him. Of them more than 40 men, which have bound themselves with an oath, that they will neither eat nor drink till they have killed him. And now are they ready, looking for a promise from thee? So the ship captain then let the young man go and charged him, See thou tell no man that thou hast showed these things to me. Siphela lapho lesifundo. Sisathandaza ke bazalwane. Lenye into lesitabe sithandaza kwekuthi uNkulunkulu asentele yona ukuthi uNkulunkulu asivetele indlela lasivikela ngayo ukuthi inkulu kangakanani lekasivikela ngayo, ukuthi injongo yakhe lasiwedele ngayo ku-2026 ifezeke. Lokhu sitawenta buso bethu buthe nhlo kulolu zungu lolwakhiwa lwaseNkulunkulu uyalu-exposa lwalamadoda langemashumi lamane kwekuthi afuna kubulala Pawula ahlangene nebaholi betenkolo, kwekuthi bantu bake bahlangane nebaholi betenkolo, bahlanganele wena, bakudiscusse labangakholwa nalabakholwako, bafune kukulimata. Sitawuphinde futhi sithandaze, sithandazele ukuthi uNkulunkulu alethe kwembuleka kwebuNkulunkulu kwethu uNkulunkulu konke lapha kwakhako, njengoba umshana waPaul wakubona ukuthi benta nani lisu nani kwethu, uNkulunkulu alethe even a very insignificant person la khona abantu baplana khona labanganomnaka lo bese uyakuvetela ukuthi qaphela, kunetinto letakhiwako ngawo. Number 3, sitawuthandazela a right positioning or a divine positioning kwethu uNkulunkulu asibeke endaweni le-right, njengoba naPawula wambeka la bekunemasotsha khona emaRoma, bebangeke bangene letitsa takhe timbulale nje sinoma kanjani. So sithandazela ukuthi uNkulunkulu akasibeke endzaweni noma titsa tingaba khona, kodwa nasigadwe kule ndzawo. Kwesithathu, kwesine, sithandazele ukuthi laba labakhulu labafanana nabo chief captain babe nendlebe yokulalela ngisho nalaba lababukeka ba-insignificant njengemshana waPaul. Bese kuthi kwesihlanu sithandazele the divine timing of God, kwethi letinto atenteke ngalesikhathi saNkulunkulu, ngoba uma ngabe letinto tingakenteki ngesikhathi saNkulunkulu singafa sifelelide, kumbe singagcina singene nasetindaweni etingakafanele ukuthi singene kuyo. So uNkulunkulu a-expose emaplan. Labo lamabo even before the execution it takes place. Lana ke ufuna sihambe sithi siyothandaza ke, sihambe sinesifundo lesithi alikho liplani lelibi leliyawuphumelela leli usungu lolubi njengoba uNkulunkulu angakaphumelelisi la nakithi ku-2026. Kude uNkulunkulu atokuvumela ukuthi kuphumelele kusilimate noma kulimate libandla lakhe. Sathi ukuthi labo uNkulunkulu lababitile wabawetela ku-2026, kunema-layers nema-layers e-protection leNkulunkulu awabekile. Kulokunye ubeke tingelosi, lakunye ubeke tihlobo tethu, kulokunye ubeke nje umuntu otothi, "Hawu, ngeke kuze kukhulunywe phela ngaye kanje, sengitampushisa kancane." So-ke in our prayer point, prayer point number one, we pray against every evil conspiracy. Prayer point number two, we pray for a divine revelation and intelligence. Prayer number two, we pray for divine protection and positioning. Prayer number four, we pray for favor with authorities and systems. Prayer number five, we pray for courage to report ema dangers lakhona. Prayer number six, we pray for i-frustration yako konke lokwakhiwe sitha kwethu, sikwakhele ini netivumelwano lesetentiwe. Prayer number seven, sithandazele ukuthi uNkulunkulu aka-intervene kuleli kusasa lakho, ku-tomorrow wakho, ngoba uNkulunkulu uyakwati lokho. Then ekugcineni sitakwenta ama-declarations, siphume sihambe. It will be good that we just carry our Bible with us as we pray, so that sitawube sibuka la evini laNkulunkulu ukuthi yini lele siyithandazelako, ngoba lama prayers extractwa kuyena lo Acts chapter 23 verse 12 to 22. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi at this hour singene straight emthandazweni. Ngeke sisho ukuthi sithandaza isikhathi lesingakanani, but we are just coming straight into prayer ngoba side emthandazweni, sisemthandazweni kulendzawo, sitofuna buso baNkulunkulu. And ke uNkulunkulu uthi de nasifuna buso bakhe, nakanjani utawusibonisa bona. Sikhathi lesi sekuthi, "Nkosi, ngifuna wena and ngilambele wena, ngizofuna wena Nkosi kulomzuzu, ngilambele wena Jehova, my God and my Father, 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 my God and my Father. Oh Jesus, oh Jesus, oh."